cov Hmoob diam ne, cas thiaj tsis ev tau na. Thaij yam kuv no. Kuv muaj nyiaj ces kuv koj daws siv cas los tau tag nrho. Tus tij laug thiab tus niam laus nej mus dab tsi na? Nej mus dab tsi? Wb muaj khoom, muaj khaub ncaws, xws li khaub ncaws Hmoob na, wb muaj kav xev na. Nej nyiam ces pab yuav. Saib saib puas nyiam, saib cov no lub no yog yuav ris thiab txaj hlab sia. Yog khaub ncaws Hmoob kuv twb tsis nyiam hnav. Koj tias koj tsis nyiam hnav ua cas koj hnav rawv lub tsho koj, koj hnav niag ris txiav koj ces yuav kiag cov ris Hmoob no mus ces koj sia kiag txoj no rau ces tab tom phim koj lub tsho na. Yuav koj xev kiag, koj muaj nyiaj ntau kawg sav yog. Yuav kiag, yuav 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 yuav. Muaj ntau nyiaj. Thiab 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 poj niam los muaj ntau thiab. Yuav kiag cov no, cov no tab tom tshiab no tib si. Yog nej yuav, yuav kiag ib daim ntxiv mas, yuav kiag peb daim. Koj tab tom tuag 20 phav ntawd. Yuav kiag peb daim. Es neb tsis pab kuv yuav cov Hmoob los? Yuav ib daim ntxiv los? Xwb kuv tau kuv tsis xav nrog koj mus muag khoom na. Koj paub tias wb mus na ces nim no txog kiag tawm tus neeg tab tom yuav ib xwb na. Es kuv tseem yuav qhau kuv cov xwb mas koj nim qhau kiag koj cov mas nim qhau. Yuav cov kab xev no mas ntxawm hnub nplhaib ntxawm tuaj tsov no. Thaum xub kuv thiaj tias kuv tsis muaj khaub ncaws muag no, koj nim yuam kom kuv muag kab xev no ne, kuv thiaj muag ne. Tuaj, qhab nav tias tsis muaj neeg ua kuv khub na es kuv lam hais li ntawd rau koj es koj nqa kab xev koj ua kuv khub es kuv thiaj tau muag khaub ncaws xwb na. Ua cas es koj tuaj muab kuv cov lub qhab txeeb tas li? Li ko ces kav tsij mus tsuag xwb, cas li li lawm tau muag ces zoo xwb los. Luag tej ua yus khub ces twb zoo kawg no mas. Yuav khaub ncaws, khaub ncaws, khaub ncaws, yuav, yuav khaub ncaws, khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Hmoob xis, cov kab xev tawm tshiab, cov no heev ho, tub hluas li nej hnav mas zoo nkauj kawg li os. Yuav, cov no thiaj zoo, yuav cov no, cov tub hluas, cov no tub hluas hnav thiaj li zoo. Cov no, yuav cov no, yuav cov no, Koj ntag lauj, tsis paub tias luag tej yuav muag ris tsho, pheej yuav txeeb luag tej lub qhab yus twb laib nyiaj ntau na. Koj vwm los cas na, koj xev luag tej twb nqa tuaj xav xav muag yus ces luag tej tsis hais kws es yus twb xub tau nyiaj los mas. Tsis xav tau nyiaj tas li los mas, nws tau ib lwm tsis tseg cas na. Ua no ces nkim tso tsheb. Pab lwm qhov. Wb mus mas wb tsis txhob ua li qub na. Yuav khoom, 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 lub qhab yuav khoom, yuav. Saib kiag tom no, saib kiag qhov twg ces yuav kiag. Tso kuv, kuv na, pab kuv, pab yuav khoom, pab yuav khoom, pab yuav khoom, kuv na, nej ho tsis no kuv na. Hais yuav khoom dab tsi? Yuav khoom dab tsi? Twb tsis tau khoom li, yuav khoom, yuav khoom, yuav khoom tas li xwb. Tsis muaj ne. Neb yuav twg los tuaj qhov twg tuaj? Wb tuaj pem lub zos Pas Tawv tuaj, maj dhau es hu lub qhab li koj tsis nco qab thau khaub ncaws rau koj saib. Koj puas saib kab xev os, cov kab xev Noog Phaib tawm tshiab? Noog Phaib lawm 2200 xwb tsis saib. Ces yuav khaub ncaws Hmoob hnav lub caij no yuav txog 30. Tiab dawb, tiab tej tiab. Neeg Kaus Lim thiab neeg Thaib thiab tej khaub ncaws no peb tsis au. Tam sim no peb tsuas saib npawg Lem lawv cov hauv YouTube nrov nrov, txhob muab kuv hu txiv ntxawm hluas nkauj no na. Nej tsis khem li. Tub txiv, ua tsis yog, ob ntsej muag ntxim ntxub, tseem ua kuv rov qab rau tom qub qab thiab kuv yuav mus yuav qhov noom noj na. Tub, tej yuam kev tas thiab. Xwb Kuab, wb ces poob pawv, muag khoom rau leej twg los yeej tsis tau nyiaj li. Tes Kuab, koj ua heev dhau ces nws cia ruam tas nws cia tsis paub yuav khoom. Yog tes kuv tes koj sab. Tes koj thiab. Pais qhov tshiab.